Bonjour et bienvenue. Le post du jour s'intitule Trois mots qui changent de genre au pluriel. Il est de niveau B1, B2, C1, C2, car il évoque une subtilité de la langue française et donc demande une maîtrise, voire une expertise dans le domaine. Trois mots qui changent de genre au pluriel. Objectif du post, connaître et utiliser correctement ces trois mots qui changent de genre au pluriel en français de France. Petit 1, introduction. Aussi étonnant que cela semble, en français, trois mots changent de genre au pluriel. Ils passent ainsi du masculin lorsqu'ils sont au singulier au féminin lorsqu'ils sont au pluriel. Cette bizarrerie occasionne couramment des erreurs. C'est une des nombreuses subtilités de la langue française qui pose problème. Grâce à ce post, vous saurez tout pour ne plus vous tromper. Avez-vous déjà quelques idées? Voici trois indices pour vous aider. Petit 2, premier mot, amour. Au singulier, un amour masculin. Signification, il s'agit du sentiment amoureux, d'une personne aimée ou adorable. Exemple, premier exemple, elle vit un grand amour. Deuxième exemple, cet enfant est un amour, dans le sens il est adorable. Au pluriel, des amours féminins. Signification, des idylles, des passions amoureuses, des relations, souvent les premières ou multiples, parfois aussi utilisées pour désigner des angelots chérubins en art. Exemple, petit 1, elle lui a raconté ses premières amours. Petit 2, les folles amours de jeunesse. Notez l'accord de l'adjectif folle au féminin pluriel. Petit 3, second mot, délice. Singulier, un délice masculin. Signification, un grand plaisir, souvent gustatif, quelque chose d'exquis. Exemple, petit 1, ce gâteau est un vrai délice. Petit 2, c'est un délice de se promener ici. Pluriel, des délices féminins. Signification, les plaisirs raffinés, les jouissances. Exemple, petit 1, goûter aux délices de la vie. Petit 2, les délices de Capoue. Cette locution fait référence à des plaisirs excessifs et trompeurs qui peuvent amollir le caractère et détourner des devoirs plus importants. Notez que l'usage hésite parfois au pluriel, mais la norme grammaticale classique demande le féminin comme pour d'exquises délices. Petit 4, troisième mot, orgue. Singulier, un orgue masculin. Signification, l'instrument de musique en général ou un petit orgue, orgue de barbarie, orgue électronique. Exemple, petit 1, il joue de l'orgue. Petit 2, un orgue magnifique trône dans cette église. Pluriel, des orgues, féminin. Signification, désigne spécifiquement le grand instrument d'église, les grandes orgues, qui est techniquement un seul instrument mais perçu comme un ensemble complexe, clavier, tuyau, jeu. Exemple, petit 1, les grandes orgues de cette cathédrale sont mondialement connues. Petit 2, elles sont belles, ces orgues anciennes. Notez l'accord de l'adjectif belle et ancienne au féminin pluriel. Petit 5, conclusion. Pour conclure, voici un exemple d'une phrase qui utilise tous ces mots, au singulier comme au pluriel. Pour elle, ressentir un amour sincère pour la musique était toujours un délice simple, comme le son pur d'un orgue solitaire. Mais écouter les récits de ces amours tumultueuses et les mélodies complexes des grandes orgues de la cathédrale procuraient des délices inattendus, empreintes d'une émotion toute féminine. Si cette phrase longue et complexe vous semble claire, alors bravo. Et si ce n'est pas le cas, ne vous inquiétez pas, car elle est tout de même très élaborée. Réaliser ce post fut un vrai délice, mais c'est déjà fini pour aujourd'hui. N'hésitez pas à me contacter pour plus de renseignements ou des cours particuliers. Merci d'avoir regardé cette vidéo. Bonne journée, à bientôt. Crédit pour ce post. Merci à Google, Gemini et moi-même. Au revoir, à bientôt.